Slimane. La vérité d'un homme, le cri d'un cœur en silence. Il est né à Deschaux, dans l'ombre discrète des cités modestes, mais aujourd'hui Slimane ne chante plus seulement. Il respire, il incarne, il transperce. Sa voix rauque et fragile est devenue l'écho des blessures muettes, des passions interdites, des cœurs qui battent sans bruit. Depuis ses débuts, il a toujours su habiller ses chansons d'un voile de mystère. Chaque mot semblait chargé d'un secret. Chaque refrain sonnait comme une confession voilée. Mais à qui parlait-il? Qui se cachait derrière ces mon amour, ces je serai là, susurrés entre deux soupirs? Pendant des années, la France a rêvé, imaginé, interprété. Il n'a jamais donné de nom, jamais de visage, seulement des silences lourds de sens, des regards fuyants, des esquives tendres en interview, et puis, un soir de mai, un théâtre parisien. Le dernier concert d'une tournée triomphale. Les rideaux allaient tomber, mais lui, il s'est avancé seul, sans guitare, sans musique, juste avec la vérité. Il leva les yeux vers la salle. Les projecteurs découpaient de son profil, son cœur battait trop fort, et d'une voix tremblante mais droite, il déclara « Je ne peux plus me taire, il est temps que je vous dise tout ». Ce soir-là, Slimane a ôté le masque. Il n'était plus l'artiste adulé, la star au cœur brisé. Il était un homme qui a aimé, un homme qui a souffert, un homme qui a dû se taire pour ne pas briser. Et ce qu'il révéla bouleversa la France entière. Pendant des années, Ikomo, Slimane a vécu dans l'ombre d'un amour interdit. Il s'était marié. Oui, marié. 3 ans plus tôt, dans une maison de campagne reculée du sud-ouest, sous les arbres en fleurs et les étoiles complices, il avait dit oui à celui qu'il appelait en secret « Mon reflet, mon écho, ma douce tempête ». Pas de photographe, pas de réseaux sociaux, seulement quelques proches, triés sur le cœur, car cet amour, aussi pur soit-il, devait rester caché. Car l'homme qu'il aimait était un diplomate, un homme d'État, un représentant d'un pays où l'amour ne se dit pas, où un murmure peut ruiner une carrière. Alors Slimane s'est tu. Il a chanté mais n'a rien dit. Il a pleuré mais en silence. Il a porté son amour comme un fardeau sacré, invisible et brûlant. Dans ses chansons, il était partout, mais personne ne voyait. Ce soir-là, les larmes aux yeux, il prononça enfin les mots qu'il n'avait jamais osé dire. J'ai aimé en silence, j'ai aimé dans l'ombre, parce que personne n'aurait compris cet amour. Dans la salle, un silence absolu. Le public découvrait un autre homme, un être à nu. Les paroles prenaient tout leur sens, chaque douleur, chaque note, c'était lui. Car cet amour, aussi fort soit-il, n'a pas résisté. L'absence, les non-dits, la peur constante ont fissuré leur monde fragile. Puis un miracle est arrivé, la naissance d'Esmeralda, sa fille, son soleil. « Ma fille m'a sauvé », a-t-il avoué. Sans elle, je me serais effondré. Je chantais pour ne pas hurler, j'écrivais pour ne pas mourir. Mais même l'amour ne suffit pas toujours. Un jour, une lettre est arrivée, une séparation sans éclat, sans cri, juste des mots doux, une promesse lointaine, peut-être, dans une autre vie. Slimane a touché le fond. Il a connu le vide, la perte, le silence total, mais il s'est relevé. Pour sa fille, pour lui, pour la musique. Ce soir de mai, il savait qu'il ne pouvait plus continuer à se cacher. Et alors, dans un souffle, il a lâché la phrase que personne n'attendait, mais que tout le monde devait entendre. Oui, je me suis marié. Oui, j'ai aimé un homme. Et je n'ai plus honte, car l'amour n'a pas de visage interdit. Les réseaux se sont embrasés, les fans, bouleversés, ont répondu par milliers. Hommes, femmes, adolescents, tant de cœurs brisés qui se sont enfin sentis compris, reconnus, aimés. Cette confession n'était pas seulement une révélation, c'était un acte de courage, une révolution douce
un geste d'amour envers lui-même, envers ceux qui l'écoutent, envers tous ceux qui aiment encore dans l'ombre. Et après, aujourd'hui, Slimane avance, avec Esmeralda à ses côtés, avec ses chansons comme boussole. Il n'a plus besoin de se cacher, il chante plus vrai, plus fort, plus libre. Il a rappelé à la France, à nous tous, que l'amour est un droit, que le silence peut tuer, mais que la parole, elle, libère, que l'on peut tomber, aimer, perdre et renaître. Ma musique, c'est lui, c'est moi, c'est vous. Slimane, Slimane, le chant d'un cœur libéré. Des garçons, jusque-là enfermés dans le silence de leur peur, ont enfin osé dire « je t'aime » à voix haute. Des pères, longtemps absents de leurs propres émotions, ont écrit à leurs fils pour leur murmurer qu'ils les aimaient tels qu'ils sont. Et des mères, en écoutant ces chansons sous une nouvelle lumière, ont pleuré, pas de tristesse, mais de reconnaissance, d'émotion brute. Ce soir-là, Slimane n'était plus simplement une voix. Il était devenu un symbole, le visage d'un monde en mutation, l'écho d'une génération qui n'en peut plus de se taire. Il aurait pu choisir la sécurité du silence, rester ce poète mystérieux qui chante l'amour sans jamais le nommer. Il aurait pu continuer à laisser planer l'ambiguïté, à caresser les cœurs sans jamais montrer le sien. Mais il a choisi la vérité, il a choisi le courage. Et ce faisant, il n'a pas seulement fait une confession, il a offert une arme douce et puissante, la liberté. La liberté de dire, la liberté d'aimer, la liberté de vivre, pleinement, debout, sans détourner les yeux. Depuis cette nuit de mai, Slimane ne chante plus comme avant. Quelque chose en lui s'est redressé, son regard est plus clair, sa voix plus posée, son corps plus ancré. Il chante comme un homme qui n'a plus rien à cacher, comme un survivant du silence, comme un père qui a retrouvé le souffle. Je ne cache plus rien, j'ai aimé, j'ai perdu, mais je suis debout, et je suis libre. La tournée continue, les salles sont pleines, mais ce n'est plus la même musique, il y a dans chaque note, dans chaque souffle, une lumière nouvelle. Le matin, il embrasse Esmeralda comme on embrasse un miracle. Chaque geste est une victoire. Chaque chanson, une renaissance. Il écrit beaucoup. Des textes plus profonds, plus habités. Il n'a pas fermé la porte à l'amour. Qui sait ? Peut-être que l'homme qu'il a aimé reviendra. Peut-être que la ville, un soir, les réunira. Mais même si la vie les a séparés, Slimane continue d'aimer. Aimer les gens, aimer la scène, aimer la vérité, car désormais il n'est plus seulement un artiste, il est un cœur immense, une étoile qui éclaire les nuits sombres, une voix pour ceux qui n'en ont pas. Ce soir-là, après avoir tout dit, il est resté silencieux, un silence lourd, majestueux, électrique. Il venait de poser son cœur sur scène comme on dépose une offrande. Il n'y avait plus de masque, plus de pudeur, plus de distance. Il n'y avait que lui, Numbéré, vrai, et ce silence n'était pas vide. Il résonnait comme une catharsis, comme si chaque spectateur, en retenant son souffle, comprenait que ce moment n'était pas un simple concert, mais une mue, une renaissance. Les larmes ont coulé, silencieuses, discrètes, un écho modeste de celle que Slimane n'avait plus la force de contenir. Ce n'était plus seulement l'histoire d'un amour, c'était l'histoire de la liberté, de la lutte, de la vérité qu'on arrache à l'ombre. Dans les jours qui ont suivi, les médias se sont jetés sur l'événement. Ils ont voulu comprendre, décortiquer, mettre des noms, coller des étiquettes, mais on ne colle pas une étiquette sur une douleur vécue dans la chair. On n'analyse pas une confession venue du cœur comme une stratégie, on ne transforme pas un cri de l'âme en buzz. Car ce qu'a offert Slimane ce soir-là, c'est un acte rare, un acte d'amour absolu. Et cette sincérité, aujourd'hui, dans un monde saturé d'apparence, vaut tous les hymnes. Un amour porté dans le silence pendant des années ne peut se résumer en quelques lignes, ni même en une chanson
aussi belle soit-elle. Et Slimane le savait. Il ne s'est pas acharné à diriger les récits, à éteindre les polémiques ou à remodeler son image. Il n'a rien corrigé, il n'a rien repris, il a laissé la vague venir, et il l'a accueillie sans jamais revenir sur un seul mot. C'était sa vérité. Nuève, brûlante, irrévocable. Alors que certains journaux s'empressaient de titrer sur le coming out le plus bouleversant de la chanson française, d'autres voix se sont élevées, des artistes, des anonymes, des militants, des pères, des enfants, des cœurs longtemps tus, ils ont tous murmuré le même mot, merci, merci à Slimane d'avoir osé, merci d'avoir porté la parole de ceux qui n'osaient plus, tu osais plus, merci d'avoir rappelé dans un monde souvent figé dans ses peurs, que l'amour, même dans l'ombre, même interdit, même fragile, reste un acte magnifique, un acte universel. Mais surtout, merci pour cette vérité simple que l'on oublie trop souvent. L'amour ne détruit pas, il élève. Depuis ce soir-là, Slimane ne chante plus, il habite chaque note, chaque mot pèse un peu plus. Chaque respiration frôle l'invisible, et lorsqu'il entonne « Mon amour », ce n'est plus une simple mélodie que le public reçoit, c'est une prière, une confidence, une blessure encore vive mais qui, lentement, cicatrise dans le velours de la musique. Esmeralda, sa fille, ne comprend pas encore ce que représente son père. Elle ne mesure pas l'onde qu'il a déclenchée, ni les cœurs qu'il a réveillés. Mais un jour viendra, elle lira ses mots, elle écoutera ses chansons, et elle saura. Elle saura que son père n'était pas seulement un artiste, mais un homme debout, un homme vrai, un homme qui a choisi l'amour, même quand l'amour faisait peur, un homme qui n'a pas fui, un homme qui a tout risqué pour éclairer la nuit. Slimane ne cherche pas à devenir une icône, il ne revendique rien, il ne réclame aucune couronne, il continue simplement à écrire, à composer, à murmurer ses blessures au creux de nos âmes. Et c'est peut-être là, dans cette humilité, que se niche sa grandeur. Il ne crie pas, il n'accuse pas, il n'exige rien, sinon le droit d'aimer. Il y a dans sa fragilité quelque chose d'immense. Dans sa mélancolie, quelque chose qui brille. Quelque chose qui dit « Même abîmé, on peut encore aimer. Même brisé, on peut encore chanter. » On dit souvent que les plus belles voix naissent dans la douleur, mais celles qui restent, celles qui marquent un peuple, naissent dans le courage, et Slimane, ce soir-là, n'a pas seulement chanté, il a osé naître à nouveau. Dans l'œuvre de Slimane, la douleur ne tue pas, elle transcende. Un soir à Lyon, au détour d'un concert baigné de lumière douce, un enfant dans la salle a crié « Merci Slimane !» Le chanteur surpris s'est figé. Son regard s'est embué. Il n'a pas souri tout de suite, il a simplement répondu, d'une voix calme mais vibrante, « Non, merci à vous. Car si j'ai pu aimer librement, c'est aussi grâce à vous. » Et là la salle s'est levée comme un seul cœur, non pas pour acclamer la célébrité, mais pour saluer l'homme, celui qui, en racontant sa propre histoire, a libéré tant d'âmes. Aujourd'hui, Slimane travaille sur un nouvel album, un disque plus nu, plus viscéral, plus lumineux aussi. Il y parlera bien sûr encore d'amour, mais aussi de reconstruction, de lumière retrouvée, d'espoir. Ce sera un album fait de silences éloquents, de soupirs chargés de sens, de battements de cœur posés entre les mots, et derrière chaque phrase, on devinera l'ombre douce de celui qui l'a tant aimé, peut-être un adieu, peut-être un espoir encore vivant. Qui sait? Mais ce que l'on sait, c'est que Slimane ne fait pas partie de ces artistes qui traversent les époques sans laisser de traces. Il est de ceux que l'on porte en soi longtemps après que la chanson se soit tue. Il est de ceux qui nous rappellent que l'art, ce n'est pas juste de la musique, c'est une manière de survivre, c'est un cri d'amour. C'est une prière debout, et même si un jour sa voix devait s'éteindre, elle continuerait de résonner en nous comme un écho infini. Parce qu'on n'oublie jamais celui qui a osé aimer à haute voix, là où tant d'autres ont préféré se taire. Slimane n'est pas qu'un chanteur, il est un souffle.
Il est une mélodie née d'une douleur muette devenue lumière, et tant que le monde aura besoin de beauté, de vérité, d'un peu de clarté dans l'obscur, sa voix ne s'éteindra jamais. Mais il suffit d'un regard, d'un instant volé entre deux projecteurs. Et ses fans l'ont su. Quelque chose, dans le port de tête, dans les silences trop longs, n'allait pas. Derrière la voix de velours, derrière l'interprète bouleversant de Viens, on s'aime, Slimane portait un poids plus lourd que la gloire. Depuis des mois, une ombre se glissait derrière ses sourires, un chagrin enfoui, lentement remonté à la surface, et puis un soir, il a parlé. Pour la première fois, il a osé dire l'indicible, une confession à vif, presque brutale. Slimane est né dans une famille modeste, où l'on s'aime sans le dire, où les gestes sont retenus, où l'amour se tait derrière les silences, se glisse dans les regards, se devine entre les lignes. Son père, homme discret, portait la rigueur d'un autre temps, d'un monde ancien où les émotions se cachent derrière la pudeur, où les mots doux se murmurent dans des lettres qu'on n'envoie jamais. C'est dans ce silence hérité, dans cet héritage d'émotions rentrées, que Slimane a grandi. Et peut-être est-ce là qu'il a appris à écrire, pour dire ce que les lèvres n'osaient pas formuler. Sa mère, femme digne mais épuisée par une vie de devoirs, veillait sur ses enfants sans leur montrer la tendresse qu'elle n'avait jamais apprise. Dans la famille Ferchaud, l'amour était silencieux, souvent non dit. Slimane, avec pudeur, confie qu'il ne savait pas s'il était aimé pour lui-même, car on attendait de lui force et succès, souvent pour les autres. Cette pression émotionnelle l'a suivi dans chaque aspect de sa vie, y compris sur scène. Malgré une apparence rayonnante, il cache des problèmes de santé graves, troubles respiratoires, fatigue et douleurs. Il avoue se sentir oublié et ne plus reconnaître son reflet marqué par une vie à vive allure. Plus douloureuse encore, il aborde enfin la blessure de son mariage, un sujet qu'il n'avait jamais évoqué, dévoilant des raisons et un gouffre jusqu'alors dissimulé. Slimane évoque son mariage, révélant qu'il s'agissait d'une façade fondée sur la peur et la nécessité de conformisme. Il décrit une relation vide où l'amour véritable était absent, transformant leur union en un gouffre. Il avoue que son vrai amour, celui qu'il n'a jamais pu vivre au grand jour, est resté caché et brisé par la peur, entretenu en secret. Malgré la douleur, Slimane se remémore cet amour unique, exprimé dans ses chansons qui portent la voix de cet homme disparu de sa vie. Ce qu'il partage n'est pas un coming out, mais un cri du cœur pour sa vérité. Ces mots n'ont pas pour but de choquer, mais de révéler son expérience vécue. Son acte d'amour le plus profond est d'embrasser qui il est, sans masque, et d'inspirer ceux qui vivent encore dans la peur et le silence. Aujourd'hui, le monde a besoin de douceur et d'empathie, illustrée par l'histoire de Slimane. Artiste éprouvé, sa voix a touché des millions, mais derrière la gloire se cachait un homme vulnérable, blessé et ayant souffert en silence. Par son témoignage, Slimane nous invite à ouvrir nos cœurs et à accueillir la complexité de nos vies, montrant que l'amour n'est pas unique et que chaque vérité mérite d'être entendue. Son mariage, loin d'être un conte de fées, fut un aveu de peur et de conformité, un refuge fragile face à la pression sociale. Il a aussi révélé son véritable amour, profond et sincère, mais caché par la peur des jugements. Cette confession est bien plus qu'une simple ouverture, c'est un appel à comprendre et à accepter les différences, à briser les tabous et à favoriser l'authenticité dans un monde où l'apparence prime trop souvent. Un appel à la tolérance et à la bienveillance envers Slimane qui a eu le courage de partager sa vérité. Il incarne des millions de personnes cachant leur authenticité par peur du rejet. En l'écoutant, nous devenons plus humains et solidaires, rejetant les stéréotypes. Son témoignage nous touche et invite à soutenir ceux qui vivent nus dans l'ombre. Aimons sans condition, accueillons chacun dans sa vérité et offrons de la lumière où il y a de l'obscurité.